Ba, ba, ba. Wow, nipilersuutipajua. Atuakkutikkalluartuusaqarpunga 3DS-pillersut tikilluaritsi. Super Dark Deception. Spilli tamaaniarsimaarami. Aluarissinneq qanoq ikkumassanersoq, so, Super Mario, soorlu eqqarsaatiginnarani. Ingo. Bum, bum, bum. Oh, another one. How nice to have some company again. Come over here at you, let us have a look. Come in for it. You disappoint me, really do love you, really do. So many fears, so many desires, I thought you'd be bigger. Don't look so confused, I know everything you've got hidden in that brain of yours. I know all the terrible things you've done, so many good intentions laid to waste. I can see the regret eating away at your soul. Ha, but now your time has come and here you are to grovel and beg. You can't go back, only death awaits you there now. Fear not, love, you've got potential, I see it in you and I can help change your fate, but if you want a new life, you're gonna have to suffer quite a bit to get it. The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Una eqqarsaatiginnarama, una demo spilliilluni, taava spilli demo taava takoriarakku saqqummertussaavoq siunissami. Originalisa spillernikuugaluarpara American Titanic killitsillugu suli naanikuunngilara tamaat, taamaaleriarlugu naqtaanut takoriarakku pilerinartorujussuit isigilerakku aallartinnariaruk. Find them and bring them to me and you'll get your wish. Fail and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here. Okay. Qussitaaq springi. Taava spilli aallartinniarnerani demo taanna soorunalimi apakaat. Apakaat nuannertartorujuupput malersortilluni. What a charming little hotel. Bring back any memories? Suu eqqaamatsiarpakka aallartinneq soorlu una apakaat uppinnera. Taava. Eqqaamanngilakka. Malersortinneq kisimi. Aa, taanna apakaat takoqqaarnermi siulleq. Taava una ammukaqqissaaq. Going up? Jep. Toqalaartarui taanna spillerlugu. Itsita. Taalias. Spillita. Now listen closely. See those floating bits of crystal? Yes. Those are soul shards, fragments of human spirit scattered throughout the halls of this little maze. Each crystal is remnant of one who has met their end here. Gather them all and the first ring piece will be yours. One more thing, you're not alone, there are monsters in here and they're looking for you. Here you'll need this, it can detect each shard's location. It was left by the last guest to disappoint me here. A very clever girl, just not a very fast runner. Enough instruction, break those boards and let's get this party started. Qamutsiarpakka taakku spillissallugu qanoq iliussallugit. Malersortinnerit tamaasa ilaapput. Nipilersuutit taakkuulluni, ja. Toriusarpalu. Ungutissallugit imagigakku sorlermiinneraana tammariga. Toqatserpunga taamatut tigoraasarama. Taava tigoqqagussat tamakkerniartariaqassuugut. Imaangaatsiartussaassuugut. Assut kiumoriaraluarnanga. Mappi tamaasa ersissanganaraluarpoq. Pingasummi. Ammut tamaajornanngilaq. Taava qassiussanersoq naluakka tigoqqagassaat. Uuseriarnissi manarsereerpoq. You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now. Uuseriarnissaattartippoq. Nilamma. Allamut sanguniajorama tungaannanlu aallartarami marpit tamaviisa isigisinnaanngilara. Qatserpunga taamatut pisoqartoorama. Anileerama. Kamera, kamera, so. Taamaattorneq nalugama. Taamaattumik spilleqarneq ajorama. You might just survive this after all. Keep going. You're nearly there. Jep, eqqaamallu. Shut down. Sinnaava sumiinnersoq naluara. Soorunalimi. Sataanna nalunaluummi qanoq sapineq. Continue is. Taava takanna ikatsigisut naammassisinnaavakka. Enough instruction. Break those boards and let's get this party started. Imaanngilaq qulaatinngussasoq. I'm sorry, Murphy. Una soorlu imaanngilara. No, you. Aluup suna appalatsigunarpoq. Nassaarivoq. Nap. Naluara qassit tigunerlugu 100-uuttunik nalunngilakka, immaqa 200 tiguniarsimagukka. Arsinnaava. You've gathered half of the shards. I'm impressed. I would have thought you'd have been shredded by now. Uniornaus. Yep. Run, Ray! You might just survive this after all. Keep going. You're nearly there. Spillinaasinnaanngilara taanna taama nalunartigisoq. Salloqittaatinngilassi. Sumiiffiit tamarmik nalunarneq. Saangusaassuugut takussaat. Ungusaareerama. Uaniippalappoq. Hallo. Asukiusaatiriarnasinga. Ungusaateriaraluartorsuup. Bingo bango. Wow. Tununni malittussaagaluarpaanga tamaasa. Taanna spilliuarnunngitsummi. Ersinanngikkaluarpoq kisianni uanga taamaattoq spillinnalugakku. Naluara sooq. Kisianni taamaattoq uanga spillinnaluuppakka kalattajaarnarisakka. Naggataaq. Ais. Siulliit toquneq soorunalimi. Uangaariarma naak ingerlaannaq toqutaarullunga. Sapiinngikkaluarpara tamaat. Uanga tamakkeqqaarusukkikka. Qassimmi tigusassappat? Oj. Tassunga kisaannarpuara. Ungaseriaraluartut malunnarpugut. Tassani. Olerujorsinnaavisi? Ungaseriarnasi malerujorsinnaavisi? Arsaatigut. Eqqaamavara pingasuususi. Tik, tok, tik, tok, tik, tok, tik, tok. Aamma tutseqqilaariarlugu avissaarput. Ajo, monkey, monkey. Yes. Thank you. Aa, suke, sumut avissaarpit? Anna naggataaq. Inngilara. Tortorli. Aavi. Ohe. You've gathered half of the cards. I'm in. A press. Aamma uatsinnut taanna spillersinnaanngilaq. Kamera oqassutiginnarpara. Kamera oqassutiginnarpara taanna oqarfigeriinnarassi. Illit tamaana sinnaanngilara taamatut misigivunga. Ingajuavissaarpoq eqqaamavara. Ingajuassi tuttunneruvoq. Tuttunneruvoq. Immaqa taakaniittoq tamaasa. Ha ha ha. Usinnaanngilara kitseqqaarpoq. Qanoq misigivunga? Well, you might just survive this after all. Keep going. You're nearly there. Periarnialeqaat. Unaanu peros. Unaaniippoq. Ja! Utiilersuassaaq taanna qianalu. Masilanngorput. Oqartarsinnaannguara saami imattugiikkaluarpoq. Tammarpakka kingulliit. Kingulliit naqqaniipput. Ratinguulerpoq qaamavara. Taava nissappaat. Tassani tunamakkipajaarpoq. Taava. Tumissimassappasinneri. Ataani. Aqulaani. Oi. Oi. You've gathered all of the soul shards. The ring piece is now exposed, and the monsters will go into a frenzy. Get to the ring piece before Mr. Monkey finds you. I'm dead. Really, really, really dead. Who dares? Shoot, he knows you're here now. You need to escape. Get to the portal. Hurry! Get to the portal. Okay. Monkey. No escape for you. Kisami. Jariaqanngilaq minutsit. Who are you? And I see you met my friend sooner than I was expecting. Fierce. Still so persistent after all this time. Do not listen to her, mortal, she's just using you. Give her the ring and there will be consequences. This is only warning, help her and you will suffer. Pay no attention to him. His powers cannot reach you here. The ring piece, place it at the altar now. been so long. The ring is called the Riddle of Heaven. An ironic name, don't you think? A demon's power is contained inside it, the creature of infinite cruelty that you just met. Malak. Malak. Complete the ring and you can use Malak's power to fulfill your darkest desires. Or so the legend goes. Eight more pieces to go. Are you ready for another nightmare? No. I hate this. Soorunalimi tuummorami naavoq. Pilli tamaata naavoq oqarnerani. En time taakku. Una aliikkutaavoq. Niviarsiaraq malersortilluni aliikkutaavoq. Ataasiinnaagami eqqaamasanni malersuuvoq. Taakku aappakka qinngarnarnerummata unguseriallaqqinneq pikkorinnerugami. Qinngarnerpaasummat tullerivaat. Ja, naa pingajuat, taamatut oqarnera pingajuat. Taakku aappakka ilitsersuussiinnarput qanoq ittuussanersut. Taava naaniartaalerpoq aasiit. Qujanaq sinnaarluarsimassi, pisinnaarluarsimassasi tamassi, bye. Tullianimut spillimut taamut takuss.